Фотостудия Рустама Паскаева. Высокий уровень работ. Дала тасаделла долу гергарло, зама яхалла чӀагӀдойла церан. Дала тӀаьхье беркате йойла. Хочу от души пожелать всего самого наилучшего. Сегодня у нашего очень близкого человека, у Ахмада, свадьба. Таханлера де особенно важный для меня. Иман, беркат алсам долуш дахар нислойла церан. В жизни очень важный день таханлера де. БӀаьстенан деладелла дезаг санна, хазаллехь, самукъане чу йогӀийла цунна и керла доьзалхо. Марда, марнана чӀогӀа дика оьзда нах бу. ГӀоза дехийла и шиъ. ХӀара санна догӀийла церан дахарехь долу массо а. Маршалла ду шуьга, гергара нохчий, шу мехкан хазалла дохко ма доккху. Нохчий къам довзарна, Далла яц дохко, къоналлий доьналлехь эшарш а йоккху. Дехийла даима, тӀом ца гуш ирсе, Нохчийчоь хаза еш, дегнашца Ӏийжаш, Далла нисдала, яха ирсе, сийлахьчу, сийлахьчу лакхане кхийдаш. Дехийла даима, тӀом ца гуш ирсе, Нохчийчоь хаза еш, дегнашца Ӏийжаш, Далла нисдала, яха ирсе, сийлахьчу, сийлахьчу лакхане кхийдаш. Массо а да тахана кхуза мел еанчеран дог дика а дой. Хьоме Ахьмад, Фариза, шу Дала декъал дойла, шу Дала барт цхьаъ бойла. Дала царна муьтӀахь доьзалхо войла. Фариза, Дала беркате йохийла хьо тхуна. Шу шиъ Дала декъал дойла. Дала барт цхьаъ бойла. Ала цу ларчу махках дохкийна, вежарех, йижарех эшарш ца йоху. Ехаш ю довхачу дагца шух йина, дахар а кхиаме. МуьтӀахь доьзалхо войла хьо Усманина а, Луизина а, хьуна массарна а. Поздравляю тебя как старший брат. ТӀом ца гуш ирсе, Нохчийчоь хаза еш, дегнашца Ӏийжаш, Далла нисдала, яха ирсе, сийлахьчу, сийлахьчу лакхане кхийдаш. Дехийла даима, тӀом ца гуш ирсе, Нохчийчоь хаза еш, дегнашца Ӏийжаш, Далла нисдала, яха ирсе, сийлахьчу, сийлахьчу лакхане кхийдаш. У нас появилась новая сестра, мы её очень любим, долго ждали. Самое главное — это взаимопонимание. Уьш бахьана Усманан керта ма иман, беркат бойла. Сов иман, беркат доккхуш, йогӀуш нус хуьлу цара. Дала декъал дойла, веза волчу Дала. Вовшах хӀоттайойла, праздник хӀоттайойла. Со а шу санех къасталур яций, коралла, дозалла, сан безам нохчий. Ахьмад вакхийве волуш, ша къастийна йолчу шен хӀусамненах Дала декъал дойла ши шиъ. И наша сноха, чтобы она стала дочерью для семьи Усмана. Да-нана даккхий деш, хаза-мерза дахар хуьлийла церан. Семейного тёплого очага, Дала декъал йойла. Ахмед и Фариза, поздравляю вас искренне всем сердцем. Дегнашца Ӏийжаш, Далла нисдала, яха ирсе, сийлахьчу, сийлахьчу лакхане кхийдаш. Дехийла даима, тӀом ца гуш ирсе, Нохчийчоь хаза еш, дегнашца Ӏийжаш, Далла нисдала, яха ирсе, сийлахьчу, сийлахьчу лакхане кхийдаш. Дала вовшийн муьтӀахь долуш. Ирсе дахар лойла цара, тӀаьхье беркате йойла. Дала мукъалахь йоӀ дика яьлла хета. ХӀара сан уггар близкий доттагӀчу кӀант ву зуда ялош. Молодому мы желаем счастья, самое главное, чтобы он был успешным в работе, в бизнесе. Иман, ислам дахьаш йогӀийла вайн тӀейогӀуш вайн доьзалхо. Иштта оцу кепара хӀара даздича, иза дагахь балам боцуш хир ду. Кхеран дахар ирсе хила. Иза эзар иман, беркат дахьаш еана хуьлу кхеран нус, везан Дела. Луизина, Усманна а бертахь нус йойла. Я желаю своему дяде, чтобы он всегда был счастлив. Тоже всего хорошего, благополучного. Со всем праздником поздравляю. Даима, тӀом ца гуш ирсе, Нохчийчоь хаза еш, дегнашца Ӏийжаш, Далла нисдала, яха ирсе, сийлахьчу, сийлахьчу лакхане кхийдаш. Дехийла даима, тӀом ца гуш ирсе, Нохчийчоь хаза еш, дегнашца Ӏели кхийда.